Witajcie podróżnicy, w archiwum Godda, sprawcy cudów. Po przyjemność służyć jego tykającej dostojności Goddowi. W roku wieżyć ze wschodu nadciągnie wielka horda liczna niczym szarańcza. Tak orzecze mędrzec Alaundo. Wszystko, czego pragnę, to podążać dalej swoją drogą. Poczekajcie, przyjaciele, czy potrzebne są te wszystkie wyjaśnienia? Czy mówi wam coś imię Drizzt? To twoje życie i możesz je stracić wedle woli. Jestem łagodny z natury, przynajmniej wtedy, gdy nie zabijam durniów. Miewałem już na pieńku z demonami dziewięciu piekieł. Dziś nawet się chyba nie spocę. Miło się gawędziło, ale czas już na mnie. Nie drąż tego tematu, to niegrzeczne. Spróbujcie szczęścia, jakie może dać pani Tymora. Dalejże okaż się mężczyzną, sprawdź, czy fortuna ci sprzyja. Wchodzisz jako biedak, wychodzisz bogaczem. Szczęścia z ciebie, co? Witaj, wędrowcze. Gandolar, szczęśliwa stopa do usług. Giulikin to nasza duma i radość. Dobrze ją traktuj. Hej, tam. Witaj. Tak, koleżko? Proszę ze mną. Spróbuję cię przedstawić jego boskości Gondowi. Proszę nie dotykać okazów. Albo mnie. Zechciejcie wybaczyć, ale będę mógł wam towarzyszyć innym razem. Helm wszystko widzi, o wszystkim wie i wszystko osądza. Ten, który czuwa, zna wasze grzechy. Witam, kolego, Rzymiesko. Zbyt ich wielu. Odwrót. Złodzieje cienia szlą wyrazy szacunku. Sądzę, że za dużo wypiłem. Któregoś dnia się straszę. Ugarstwa, terror i morderstwa. Oto moje niegdysiejsze osiągnięcia. Jestem śmiercią, która przyszła po ciebie. Poddaj się, a nie będziesz cierpieć. Niechże tak będzie. Umrzesz innego dnia. Dziecino, ani słowa więcej. Nimbul pokaże ci dużego, czarnego ptaka. Odebranie nagrody za tak łatwe zabójstwo to prawie zbrodnia. Nigdy nie zrozumiem, dlaczego wynajęto Nimbula, by rozprawił się z takimi jak wy. Walcz, jeśli musisz. I tak zarobię swoje pieniądze. Jak masz coś takiego, jak mówisz, to weź się powieś, głupiś Garger. Moja muza obca jest tobie podobnym. Rad cię zabawię. Chodź zobaczyć, jak połykam płonące noże. Patrz, jak znikam. Zatrzymajcie się chwilkę, panicu, bom słyszał, co się zrobili dla starego Bruna. A niełatwo dziś o przyzwoitych ludzi. Dzięki za wolność, przyjaciele. Zbyt długo tkwiłem w tych ponurych lochach. Przepadliśmy. Uciekajmy, póki jeszcze możemy. Naprzód, choć to daremne. Może i uda nam się przeżyć nieco dłużej, niż myślałem. Ta drużyna dziś jest wyjątkowo beznadziejna. Trzymajcie się zła i spotka nas koniec, na jaki zasłużyliśmy. Nie wolno mi popierać takich działań. Muszę pożegnać tak barbarzyńską kompanię. Jako przywódca dołożę wszelkich starań, aby przynajmniej niektórzy wyszli z tego cało. Z pewnością padnę z wyczerpania, zanim uda mi się paść na polu bitwy. Jeśli przeznaczono nam klęskę, nie każmy jej za długo czekać. Moje rany są zbyt poważne. Jestem już trupem. Wobec majestatu kniei czuję się mały i nędzny. W miejskim gwarze czuję się nikczemną kruszyną. Słońce świeci. Ja zaś nie bez zdziwienia stwierdzam, że udało nam się przeżyć kolejny dzień. Czeka nas zguba. Życie jest beznadziejne. Nasza wyprawa jest daremna. Cokolwiek. W czym sęk? Jeżeli chcecie, nie warto próbować. Łudzimy się, sądząc, że nasza żałosna banda da sobie radę z tyloma wrogami. Oszczędźmy sobie trudów.
Połóżmy się i poczekajmy na śmierć. Zrobię, co w mej mocy. Ale nie spodziewajcie się zbyt wiele. Eldof, mógłbyś stanąć nieco dalej. Ten smród jest dość przykry. Eldof, mógłbyś spróbować być nieco grzeczniejszy dla towarzyszy? Eldof, zrób nam tę uprzejmość i daj się zabić w następnej walce. Czy kiedykolwiek, Adjantysie, zastanowiłeś się, jak miałkie są twoje wywody? Wygląda na to, że nasz zajadły zwolennik samobójstw żyje w świecie czerni i bieli. Gdyby potrzebna mi była twoja opinia, byłbym o nią zapytał. Mam nadzieję, że zostało to powiedziane w dobrej wierze. Nie sądź, że możesz mnie obrażać w nieskończoność. Twoja głupota doprowadzi cię do niechybnej zguby. Jak ktoś ma takich towarzyszy jak ty, to obejdzie się bez wrogów. Przy tobie czuję, że jednak mamy szansę. Kolejna ofiara tej naszej beznadziejnej krucjaty. Żałowałbym Eldotha, gdyby nie było mi tak radośnie.